Welcome, guys. Aphrangsi nanglitum labangso channel along nangkasupport dun atum an aphan neli kardom pajirlo, kardom. Pini a-vlogs abang ke lalo. Ne-ik asopi mate ajir bepi alangli ningkan 6 kepleng pen program, masapso program doponji pinung ve porlo lake, si non arni angsam abang ke nanglo, han an ketun, ok an ketun, sai si klempon bomlo, lasi nanglitum aphan paklang ponji, kecheng pen kejut anta nanglangdun thor tha don atum, lapen like, comment, lapen subscribe nangpidun tha dei ho. Ok ketun loklo dei, birthday girl abang si ok ketun loklo jo. Jo, chomepik don atum lang tame tha jo, thektik ji kali. Ketun kedang loklo. Pinung ve. Kechoji ok an lo dei don atum. Labang ke ajit so amama lo dei, tipi lo. Labang ke ha ok lo dei don atum. Seta kejok ni ason an jokpet pilang amatsi lok phelo dei don atum. Mo mosola hui pipi ne hui jok-et lote a-color lang me-opo. Amat upthor pensi ketun dei don atum. Chomesenji. Bhaji kali dei don atum lake. Menpo pensi bangso ok ketunpo, si mo kemen apor ahut neli nangpaklang thuji, non ke arklok bom lang lang, mate tun bom lang jo. Lapu abang ke hanthor ichu a-group atum lo dei, don marli atum. Labang ne hem asor lo dei. Labang ta ne-ik akleng asopi lo, labang akibi lo. Okay. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ajirso. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to Ajirso. Happy birthday to you. Oh. Oh. Thank you. Abang bong mantan lo.